يسوع السيد السيدان ونشويني نشوفك كتشد العيصة كتشتونا يمسلم يمدنا يسوع السيد السيدان ونشويني نشوفك كتشد العيصة كتشتونا يمسلم يمدنا سلمنا حبا صور دولوان صار روحي غلسان سلكيت المرة سلمنا حبا صور دولوان صار روحي غلسان سلكيت المرة تسيبانا بروح فيه السلاك الدودر فيه لك حملة لك حملة لك الشجرة هاي اللي يسوى النوز يقابلنا حق الأخرى هاي مسلكين تسيبانا بروح فيه السلاك الدودر فيه لك حملة لك حملة لك الشجرة هاي اللي يسوى النوز يقابلنا حق الأخرى هاي مسلكين يسوع السيد السيدة نول شويني نشوفك كشد العين صار كتشد سودا لا يمسلك يمدنا يسوع السيد السيدة نول شويني نشوفك كشد العين صار كتشد سودا لا يمسلك يمدنا سلمى حبا صوت ولوان صار روحي قلسان سلكيت المرة سلمى حبا صوت ولوان صار روحي قلسان سلكيت المرة تسيبانا بروح فيه السلاك الدودر فيه لك حملة لك حملة لك الشجرة هاي اللي يسوى النوز يقابلنا لك ظفرة هاي مسلكين. C'est le même Dieu que l'Éternel a demandé à Moïse de chasser du pays de Canaan. ذواقي غيظ ربي ومي سوثر موسى غاثي قشع سي ثمورث كنعان Ils adoraient un Dieu où ils passaient les enfants en sacrifice. عبدنا ربي ثومي تقدما الرشي مشطاح ذي سفلان Un Dieu de sang, ذا ربي ثي ذمن un Dieu de malheur. ذا ربي نتواغيث Et cette femme avait mis ce joug sur le pays d'Israël. إذ غاثمتو ثاقي الصغلي دا زاقلو غاف ثمورث وثي إسرائيل Akab, c'était qu'un pantin pour elle. أكابي إلا كان كاكيد الخيال أرغوروس C'était qu'un rigolo. C'était un... En fait, on voit bien quand il arrive à Gisraël, la première chose qu'il fait, c'est aller se plaindre à sa femme. نولا بلي يسوارا الحاجة ثم زواروث كان يخدم يديبوظ يفدا غاسي تشتكي ثمطوثيس Lui, le roi d'Israël, le roi d'Israël, لتا ذاك اللي ذنوث إسرائيل celui qui doit porter l'autorité. ذوينا كني غي في درس زمارث Il vient. Ah, s'il te plaît, Jézabel, Élie m'a fait du mal. يروح دار غرز لا يا ما جيزابيل اللي يخدمي الشر Et donc Jézabel, en entendant les nouvelles que Élie avait égorgé ses prophètes, جيزابيل مثلا باللي غلياس يزلا لنبياينس va déchaîner sa haine sur Élie. يميرني غادي يشعل الكرهيس فلاس Quand tu reçois des paroles, mon frère, ma soeur, ما négatives, يلي ما يلي غادي تفض مسلاين اجماع ولتما que ce soit sur toi ou sur tes enfants, فلاك نغا فراويش chasse-les au nom de Jésus. زعيث نسيس من يسوع المسيح Des fois on dit,
Vous voyez, des fois, vous avez des enfants dans les assemblées, ils sont peut-être un petit peu moins dégourdis que les autres. يزمر الحال كثي كوال أتسعود هاث دريانك وجيدنا لا كمنا مياض النظام Et il n'y a pas longtemps, j'ai repris un frère. ماشي غاتا سيجي نواريوني مثلا Je dis pas aux enfants qui sont nuls, arrête de dire ça. نيا سوس قرارا ولا شي مشطحو تسوي مرا Tu mets dans leur cœur déjà un poids sur leur vie. هي كانت سرسطة زيت عفاف تذر ثنسن Faut les encourager plutôt à l'amour, leur dire qu'ils sont bien, qu'ils ont quelque chose à faire pour Dieu. إلا قسن في كفوذ وسنيني باللي سيدي ربي في كيزن دي الحاجة غيزمرنا تخدمان Les paroles que tu prononces إمسلاين سوي سيدي نتقاض ont une importance capitale dans la vie de ceux qui t'entourent. ساعة انت زمرت مقرن ذي ثوذر ثنوي ذيك دي زين Ou elles vont créer la vie, يزمر الحال أدسلالن ثوذرث ou alors va naître autre chose dans le cœur d'eux. نغ يزمر الحال داين النظن على دلال نقولها وننسن De la rébellion, يزمر الحال تجهلي un effet de, comment je pourrais dire ça, ça va créer de la faiblesse. يزمر الحال داين رزن دياوين طعفة Les gens vont se croire nuls, ils vont pas vouloir avancer. توليني ما ننسن يمذانن وسوينا راه وزميرنا راه الحونا رزاف Les paroles que nous prononçons produisent toujours un effet. إمسلاين سوي سيد النطق ذين دي تاوين الفعل في ثوذر في بياضة Jacques dit que c'est un gouvernail, la langue. أما كني إلسنا أما كني أيتمشى في سافولون غاين سوي سنزمران نهار Si donc tu t'en sers bien, ماذا قلت خدمتي وين الهان alors le bateau de ta vie va aller dans le bon sens. يميرني ثفلوك ثنين تذرثيك هذه قعدوا فريديس Et tu vas peut-être être même celui qui va faire gouverner le gouvernail de tes enfants pendant un temps pour qu'ils aillent aussi dans le bon sens. يزمع الحال ذيك تشرايلين تاويلني سوي ساث نهار وأراويه يوكن ولادني ثني غاد الحونة فريد نسني قعاد Enfin voilà, c'était vraiment quelque chose que je voulais partager avec vous. ذا الحاجة يبغي غادي تفرخ غيذوان Ayons des paroles de bénédiction إلا كان سعو غيمسلاين البركة sur nos familles, أفثواشولين الناغ sur nos frères et sœurs, أغفث ما الناغ تيسمثي الناغ sur notre église, أفث مزقيذا الناغ sur les serviteurs de Dieu. أفي قداشن سيدي ربي Et ayons des paroles de bénédiction et d'amour toujours entre nous. أنسعو غيمسلاين البركة ذا الحملة بويقارا ناغ Et alors l'église emmènera les gens vers le salut. دغا غيميرني تيمزقيذا غرايا وين مذاننا غا السلاك Ça sera plus un problème. وريتي لي راه وقول Parce que alors ce qu'a dit Jésus, aimez-vous les uns les autres, خاطر مدينة يسوع المسيح محملة بويقاراوان c'est pratiqué aussi avec des actes. يقصد ذا غني أنشتني غادي دوي ذس الفعل Amen. أمين Amen. Gloire à Dieu. العظيمة يا سيدي ربي Donc Akab était égoïste. أكابي لا ذوين يحملني مانيس Il aimait se satisfaire des plaisirs. يحمل هذي في مانيس الأمور هذي صرتيحن Il ne voulait pas écouter la voix de Dieu. وريفغي راه هذي صوت سيدي ربي Jézabel, elle, c'était une fanatique جيزابيل كي ذيوث نتمطوث يحمل لنا ربي نسي تعبذ qui avait du zèle pour l'idolâtrie. في ساعة الحرارة غي وين تعبذ Elle protège et défend l'œuvre de l'ennemi. يرنا انت تحارب وتعسى غف القديش بعداوة Les sacrificateurs de l'Éternel ont été tués sous sa main. المقدمين سيدي ربي توانغانا فوفوسيس Et les hommes comme Élie, إذا غني يرجزنا كملياس pour elle, c'était l'ennemi public numéro 1. عرغورس ذي عذاوني مقرانا قرانا زداثوس Alors elle a tout fait pour le tuer. دغا تخدم كل شيء وكني غتناغ Mais Élie prend peur لا معنى الياس يوجاد parce qu'il est un homme de la même nature que toi et moi. خاطر انت ذيونو مذانا مكتيني وكذن كيني Il part dans le désert. يروح على الصحراء Il va vers un lieu aride. يروح على مكان يكون انت غارث Si on a prononcé des paroles négatives sur ta vie, mon frère, ma ما soeur, إلا توانتقن دي مسلاين نديري غف ذرتي كما غاولت ما ne va pas vers le désert pour dormir. وتروحوا يا راه غير الصحراء وكنا تتصدى تفرضي مانيك Prie, الزال prie. الزال Dis à Jésus, moi je refuse ces paroles. الناس يسوع المسيح نكيني وجي غي مسلاينا Et je كيا permets à personne de prononcer des paroles de malédiction sur ma famille. يرنا وتعميد غراغي وين لا نتقني مسلاين دعو السوغ في وشولتيوا Parce que mon Jésus à moi me libère et libère les miens. خاطر يسوع Amen. المسيحي ذويني تسريحني تسريحي في وشولتيوا Et je ne permets pas. Et je ne permets pas يرنا وتعميد غرا à qui que ce soit وين كنيسي هويلا de dire des choses
إوا كيني غادي ينتقص الأمور qui vont m'emmener dans un état de déprime أين ريا وين ضروحها أيفغ العقل où j'aurai même plus la force d'adorer mon Dieu. أن داغك شمع ذي الحزن وساعو غالو لا تزمرتي وكنا ذا عبد ربينو Vous savez, ce moment pour Élie, تزرام تسويع ثني غار الياس on le prend et on relève le défaut, nous les prédicateurs. نتكسيثيد نتكسد العفيس نكوني تفرقنا والد سيدي ربي Mais ça n'enlève en rien que c'était un grand homme de Dieu. لا معنى أنشتاقي ونزميرنا أنشوك بلي إلا ذا رقازة مقران دا قداش نسيدي ربي Ça nous montre surtout que nous avons tous nos faiblesses. ذا يتبين غد بلي أكن ما لله نسعى طعفة الناغ Et qu'à un certain moment de notre vie, nous devons combattre notre faiblesse. يرنا غد يوضيون الوقت في ثوثرتنا أن دا إلا قد نكر ميال طعفة الناغ Regardez comment Élie va avoir un problème أنولي كان مش الياس هذه سعو غور à revenir dans la présence de Dieu. يوعى راسي الياس يفد بلي يوعر همشارا يغالر ثيلين سيدي ربي Donc il se retrouve dans le désert face à une épreuve. يفد مانيس ذي الصحراء مقرثي دي ونجرب مقرن Je crois qu'il n'avait jamais vécu ça de sa vie. ومن بلي العمر يدي عشان نشتاقي ذي ثوثرثيس Le problème, c'est que maintenant l'ennemi, ثورة أعداو c'était sa propre chair, c'était lui-même. ثورة ذي مانيس ذكرن دخصيم Et à ce moment, il se retrouve dans le désert assis sous un arbre. يفد مانيس ذي الصحراء يقيم دون تجرا Il est tellement bas dans son esprit, il est tellement mal انت ما كنوري اللي يرى بخير الا يحزن مليح qu'il demande la mort au Seigneur. سكوا كان يحزن يسوثر الموت يا سيدي ربي À ce moment-là, يميرني il a les pensées que les suicidaires ont. يميرني يفد مانيس يتخمم امي كذا كي نقني ما ننسن Si quelqu'un d'entre vous a déjà combattu cette pensée, ماذا قلا الا يون يراوني قنوغن ميا خميمه كيغا je vous ai dit hier que ça m'était arrivé. ني غاون دي ظليهم بلي غنشتاقي ضرايد C'est vraiment une prison. ذي الحبس Ça tourne, ذيني دوران ça revient tout le temps. يتوغل الدماء Ça revient tout le temps. يتوغل On a الدماء l'impression que c'est la solution, il n'y a plus que ça. نتوالي كان ما كنتينا كان يتفرث ولا شيء النظام Mais les enfants de Dieu qui ont le cœur pour Dieu, ont la présence de Dieu avec eux, même dans les moments les plus bas. لا معنى راون سيدي ربي وإذا صح يسعانو لنسن سيدي ربي سعان سيدي ربي سنو الذي لوقاتي وعرن مليح Le Saint-Esprit me donne quelque chose. روح القدس يريد الحاجة Si quelqu'un ici a cette pensée, ما إلا يون دقيق يسعى خمي مقيق écoute bien ce qui va suivre. سل داينا ردي تفعان Ne te laisse pas emprisonner par cette pensée, ça vient du diable, mon frère. وتجرى غيمانيش خمي مقيق كيرا الحبس خاطر ذيني دي كان صغور الشيطان يا جماعة Sache que, je l'ai dit tout à l'heure, dans Jérémie, il est marqué que Dieu a un projet de paix pour ta vie. أحسن ذيني دنيا سقلينا ذي إرميا سيدي ربي غيسعى غيسوين لهنا غيثو ذرثيك Non un projet de malheur, ماشي ذي سوين تواغيث un projet de paix. لا Amen. معنى ذي سوين لهنا Est-ce que vous le croyez? ثم نمسوا نشتا Est-ce que vous croyez que Dieu a un plan pour ta vie ثم نم بلي سيدي ربي سعى غيسوي ثو ذرثنون et qu'il veut te bénir ce matin? يرنا غيفغا كون يبارك تصبحي ثاقيا Ne laisse pas le diable t'attaquer. وتجينا الشيطان دي يصدم في الله Je ne sais pas à qui je m'adresse, hein. وزري غير امي لا Il y a une هضره personne ici, لا معنى لا يون كما ثنا نعول مثنا ذاكيا sois touché mon frère, que Dieu ne te laisse pas faire n'importe quoi. اكينا لسيدي ربي غاكما وكي تعمي دار تخدم كان كاكي الحاجه Voilà, ce sont des situations qui amènent Élie donc à se coucher. تسويع في قذقرن الياس بويثي وكنا ذي طوس Mais savez-vous que dans la parole de Dieu, nous avons des promesses? Savez-vous que dans la parole de Dieu, nous avons des promesses? زران بلي في قوال سيدي ربي نسعى مع ذاث 1 Corinthiens 10, verset 13. ثفرات سمزواروثي وذكورنتوس 10 13 Dieu ne permet pas que nous soyons tentés سيدي ربي وري تعمي ذرا وكني غنتجرب au-delà de nos forces سني كنت زمرثنا et il prépare le moyen d'en sortir. يلا Amen. يتكد التاويل سوي سرد نفاغ Amen. Gloire à Dieu. On voit que tout d'un coup, un ange va venir. نولي بلي تسوع كان يروح ديون الملك Élie est en train de dormir. الياس لا يطوس
C'est marqué comme ça dans la parole de Dieu. هكا كتوكتب قوال سيدي ربي. Mais la traduction, c'est Élie est en train d'attendre la mort. لا معناه سو ترجمه كنظن يند باللي كلياس الا لا يتراجوا الموت. Et quand il est là, en train d'attendre la mort, ما كني قيم يتراجوا الموت. alors Dieu est plein de compassion et envoie un ange à son سيدي ربي serviteur. غير يتشور ذا الحنانه ذا الرحمه يشقع عزد الملك. Dieu a toujours tenu Élie dans sa main. سيدي ربي ديما يطف الياس ذك فوسيس. Et Dieu te tiendra toujours dans sa main. يرنا كتيني ديما تيلي ذك فوس سيدي ربي. Ne pense pas qu'il t'a abandonné. وتخمي مرا بلي جاك. Il est là. اثنا رغورك. Il est là اثنا رثماك. et il est là. اثنا دغني ذقوليك. Amen. امين. Tu le crois? Quand l'ange arrive, ما كني يدي بوض الملك. il est complètement à plat. Hein. Il attend la mort. Élie. نتذاين يخنون في القاعة يتراجوا الموت. Il le réveille يسكو يثيد. et lui dit mange et يناس bois. اتش ثسواض. Ça devait être bon. À mon avis, les anges, ils font bien à la cuisine. Hein. تولي باللي الملائكة تسنتا السبوت. C'est du pain du ciel, de l'eau qui vient du ciel. زماني دي كان سكينوان. Ça devait être très bon. سوري الهام بلا شك. Élie est tellement abattu. Il se lève, الياس لا يقضى على ياس يكرد. il mange, il boit يتشا يسوى. et il repart attendre la mort. ومن بعد ذا غني يوغا الذي يرجو الموت. Ah, l'ange, il dit non. الملكني يناس لا. L'Éternel des armées m'a pas envoyé pour ça. إلو سيدي ربي يريد يشقع ريوان شتا. Il va vers Élie. يروح على إلياس. Et j'imagine que ce fut comme Pierre. Brèche, il lui met un coup de pied pour qu'il se réveille. بالك هذه في كيس ركلي وكنا ديكر. Élie donc se réveille. يميرني يكرد. C'est une image, hein. C'est pas marqué dans la Bible. Hein. ما تشكيكش في قوال سيدي ربي. Élie se réveille, الياس يكرد. il se lève, يكرد. mais la déprime est toujours là. لا معنى مازال في الدماء يقضى على Mais ياس. remarquez quelque chose, ولا ديوث الحاجة. c'est que Dieu ne fait pas attention à l'état émotionnel d'Élie. سيدي ربي وريا يرى البالي صغار الحالة ينسى نغارو حلفون الياس. Il lui dit, va, continue à servir, tu te lèves, tu manges et tu bois parce que tu as encore 40 jours de marche. يناياس اتش تصوض كرفلاك خاطر مازالك 40 يوم ض 40 بوضاني وكنا ترحوض. Mon frère, ma soeur, si c'est difficile en ce moment pour toi, اجماع ولتما ما الا توعر فلاك تسوع التورا. va avec la force que tu as, dit la parole de Dieu. وروح استزمر ثني Amen. تسعيد دينا ووال سيدي ربي. Va avec la force que tu as. وروح استزمر ثني تسعيد. Je vais vous donner un témoignage. En ce moment, او ندفكا يوث شهاده. ma petite sœur a reçu un appel dans sa vie. ثورا ولتما اما كني يلاد فلاسي ونوسي ولدي ثوذرتيس. Elle s'occupe des gens qui dépriment. نتث تهلا يذق مذنقي قضى عن لاياس. Nous, on appelle ça la relation d'aide. في كذا كذا العلاقه المعاونه. Mais tout frère et sœur doit être en relation d'aide pour l'autre. لا معنى الا يلي وندقنا الا قضي لي في العلاقه يجي المعاونه الا قن معاون بويغارنا. Mais elle a vraiment compassion des gens qui se traînent dans ces problèmes de déprime. لا معنى انت تغيضين تمليح مذنن يتعيشين ذك قضى على لاياس. Alors pour ça, faut pas être comme moi. Pour ça, faut pas être comme moi. ايوا نشتاقوا قالت لي ما من كينيا. Faut pas parler beaucoup. ولا قالت تهدر مطاس. Faut écouter beaucoup. الا قالت تحسيس مطاس. Et Dieu a béni ma sœur dans ce domaine. دغا سيدي ربي يفولك ولتما ذي القضيه. C'est une écouteuse. خاطر انت تيني سنه تسمحاس. Mais vous savez, dans ces moments où nous entendons, où elle entend les gens lui dire tout leur poids, tout ce qui ne va pas dans leur vie, ذي الوقت ني ساعه دايما يلي تسمح سيسي مثلا ما لازم تحكونا شويه ضران دي ثوذر ثنسن. elle aussi, elle marche avec une famille, 4 enfants. انت داغني ساعه فيريس وشول تربع وراويس. Elle aussi, elle a des problèmes. انت داغني ساعه وقرن. Et alors, il n'y a pas longtemps, elle a commencé à baisser les bras dans ce que Dieu lui demande de faire. نتف اما كني كان الوقت كان كنعرف فيريس فشل ذكوينا كنيز دي سوثار سيدي ربي. Alors, elle vient à la maison. يميرني غدا السخام. Et vous savez, c'est pas toujours facile quand votre grand frère est votre pasteur. وريسي هلا مرايلي جماشه مقران دوينا غي ذا مكسنت مسكيدا ندا في الليضه. C'est toujours un peu difficile, elle met toujours du temps à venir pour discuter. ايوا راس وتروحوا يا السهله وكنا تقصر يفين.
Alors moi, je l'encourage, je lui dis, va voir d'autres serviteurs de Dieu. نكيني تكراسفود قرغس روح ريق قداش النظام Mais il dit, non, Dieu m'a envoyé vers toi aujourd'hui. لما انا ثقاري دها سيدي ربي شقعي دار غورك Et elle الساقيه commence à me dire, je vais arrêter. في النهايه ذاين بغي غاد حبسه Elle dit, je sais que Dieu va me donner que Dieu est là, que Dieu est présent, etc. زريغ بليك سيدي ربي لا يدي غيدي فيك تزمرت Mais ça devient trop lourd avec mon foyer, mon mari, لما عنا غيجي وغاد des- الزايف الليس وراوي ورقازيو des situations difficiles. تسواعينا كيار كلي غيوعرن Alors je lui dis, écoute, moi je ne suis pas l'Éternel. ني غاس سمح سيد نك ماشي ذا ربي Mais un jour tu t'es levé dans un groupe de maisons, لما عنا غيوتكل تسكرد جيوث نترفعتي تنجمع عندك خامن tu as dit de ta bouche, سقيميم Dieu m'a demandé de travailler dans ce domaine. سيدي ربي يسوثري يدي وكنا قدشا ذي تمثال تاقيا C'est toi qui as témoigné de ça. ذكم يدينا نشتاقيا Si donc tu as une démission à donner, ماذا قلنا اما كني تبغي تستخراض tu l'envoies à lui, pas à moi. شقعاس لا ديميسيون يجين مين تا ماشي نكينيا Et donc elle dit, t'es dur. ثنيد بزاف توعرض Je dis, non, je suis pas dur. Je dis, je te renvoie vers l'Éternel. Il a plus d'amour que moi encore. ني غاس لا Il هو va غير réussir. غير ما عناش كاع كما سيدي ربي خاطر انت يسعى اكثر الحمله ولا Et كينيا elle me dit, bah écoute, ce qu'on va faire, on va prier. ثنيد مقل انزال Ah, voilà une bonne parole. ني غاس فهم ذا ولي الهان On prie tous les deux. نزو لكنيا Sur le moment, le Seigneur me donne cette parole que je vous ai dit. يميرني كان إلو سيدي ربي في كايدي مسلاينا كي وندنيا Le Seigneur te dit, va avec la force que tu as. إلو سيدي ربي غا ميقار روح استزمر ثني غي تسعيض Alors je lui dis, Karine, ني غاسا كارين si t'as pas la force de t'occuper de 10 personnes, ما إلا وسعيض راه تزمرتي وكنا تتهلا ذي 10 يمذنن occupe-toi-en d'une. تفكان يوث Et puis, demande de l'aide autour de toi. يرنا السوثرك يا لي معيونا frères et sœurs. ودين لن وث ما انتي السماثين Arrête de croire que tu dois tout porter. حبس وتخمي مالا بلي في مكانك زمرنا تاع بيض Nous, les serviteurs de Dieu, enfin moi, je vais parler que pour moi. نكون ياسي قداش ربي بعد هضره كان في منيوه On fait souvent cette erreur de vouloir croire que l'Église est sur nos épaules. نتغلاظ مايلين تخمين بلي في مزقيده فد غفثويا ثناغ Mais l'œuvre de Dieu, elle repose pas sur mes épaules. لا معناه القضيش نسيدي ربي ما Et sans manquer de تشافي respect à Salah et à Tarek, elle repose pas sur leurs épaules, elle repose sur les épaules de Christ. C'est lui qui porte son église. Et nous, il nous fait la grâce de porter chacun quelque chose, une partie, une petite partie. Mais pas seulement les pasteurs, les chrétiens aussi. Vous avez tous un rôle à jouer. Et quand nous allons avec la force que nous avons, alors on arrivera à la montagne de Dieu. Alors nous marcherons comme Élie jusqu'à Horeb. Et en arrivant à Horeb, eh bien nous allons, comme Élie, avoir la possibilité de parler avec Dieu. Juste pour vous dire, ma sœur est complètement libérée, Dieu l'a aidée et elle ne fait un travail encore plus fort dans son groupe de maison. Que Dieu soit béni. Voilà, maintenant l'étape, c'est que nous continuons à marcher avec lui. Il a été avec la force qu'il avait. Du pain et de l'eau. La parole, le Saint-Esprit dans ta vie. Et ça avance. Des fois ça court, des fois ça marche. Mais comme dirait l'apôtre Paul, ce qui compte, c'est de marcher de progrès en progrès. Donc, on continue la marche avec Élie jusqu'à Horeb. 1 Roi 19, 9 à 18. 1 Roi 19, versets 9 à 18. Nous l'avons lu tout à l'heure. Il entre dans la caverne. Il est là, tout seul. Et savez-vous qu'Horeb, c'est la montagne
qui représentent la présence de Dieu dans la Bible. زران بلي قريب ذا ذراري دي تمثيلا ثيلين نسيدي ربي ذقوال نسيدي ربي Des centaines d'années auparavant, Moïse avait rencontré l'Éternel sur cette montagne. ميا يسقوسن غير ذفير موسى يملال دوك سيدي ربي سفلا بذرارني Et de la même manière qu'Élie va avoir la présence de Dieu, de la même manière, la présence de Dieu était à Horeb au moment où Moïse était là-haut. اما كني غيدي ملال موسى لو كنت تيلين نسيدي ربي غف ذرارني ولا ذلياس يملال ديذس ذغني Et l'Éternel lui dira, je te couvre de ma main parce que tu ne peux voir ma gloire. إلو سيدي ربي نايسك غمار سوفوسي وخاطر الزمير دارا توالي العظيم ينو Mais il a vu passer l'onction de Dieu. يميرني تعدى Il الدهنا était سيدي ربي tellement proche de l'Éternel. خاطر إلا يقرب مليح غير سيدي ربي Alors avec la force que tu as, mon frère, ma sœur, دغا اجماعه ولتما الزمير ثني غي السعيض ne lâche pas. ورتورف تشلالا Va jusqu'à la montagne de Dieu. وروح سيوض لما ذا ذرار نسيدي ربي Et assurément, tu recevras et tu verras la gloire de Dieu. ذينا بلا شك تحقيق اتوالي العظيمه نسيدي ربي Élie n'est pas là par hasard. الياس واللي ذينا كان كان Il n'y a pas de hasard avec l'Éternel. خاطر ولاش الامور يقلحون كان كان كنت سيدي ربي L'Éternel, après avoir passé, quand il arrive, il y a, je vais aller assez vite, il y a un tremblement de terre, il y a le feu, ça bouge, tout un tas de bruit. يميرني إلو سيدي ربي من بعد ضو زنزله تحرك الامور شحال من الصوت يقلان Mais ce que j'aime dans ce passage, لا معنى غايني دي عجبن دكويني دنغرا c'est qu'au moment où il y a un murmure doux et léger, ذي الوقت اللي ما كاين الا الصوت خفيفان حلوان alors Élie couvre son visage. يميرني الياس يغوم قذوميس Alors il sait que la présence de Dieu est là à ce moment. فينا يزرى باللي سيدي ربي الا فينا Je sais que beaucoup d'entre vous ont rencontré Jésus. زريغ باللي كطاس ذكون دي ملان المسيح Et quand Jésus t'entoure de ses bras d'amour, إما يلي المسيح ديالي يسفرفراك سيفسنيس اللحمله quel murmure doux et léger, شحال حنين الصوت ني غادي يتفغن quelle présence bénie, امك تبارك ثمليلي ثني ثيلي نين سيدي ربي quelle lumière qui s'installe dans notre cœur. امشي ثيا ثفاثني دي تروسون تقولون الناغ Mes mots sont faibles pour dire ça. امسلايني وصوضنا راه غاد تفهمنا نشتاقيا Il n'y a pas longtemps, je disais à l'église, ما تشطا ني غدي تمزكيدا mais si j'avais pas l'ordre de Dieu d'aller proclamer l'évangile, ماذا قلنا سيدي ربي وريدي في راه التسريح ايوا كني غنروح غاد في الشرع الاخبار الخير quand on goûte à des moments comme ça, ما يلي نعرض نعشد في سواعينا كم في كذاكيا mais il me tarde d'être dans sa présence, تحيري غنمشي روضه غير في لينيس d'être dans son ciel, ses bras d'amour, تحيري غضوضه غير اجري فالسنيس ديك جنوان avec l'église de Tizi Ouzou qui chante et qui adore Dieu. ذي في مزكيدا انتزي وزو يحمدن عبدن سيدي ربي Ah, quelle paix céleste. شحال تفاز لهنايا كي ديك جنوان C'est ton espérance? اكيد سلامت Amen. امين Alléluia. Quand on est épuisé, comme Élie, ما راني لي نفشل لك ملياس on a tendance après à s'adresser à l'Éternel, mais au lieu de trouver en Dieu ما راني لي نفشل لك ملياس نتمسلاي سيدي ربي ذي العوض انا فرغورس un moment où je vais l'adorer, ذي الوقت ني غندار روح غتعبدا je vais presque lui demander à ce qu'il me rende des comptes. اما كني تروحوا تحسبا Regardez ce qui est dit par rapport à Élie. مقلت كان دا شو يدينا في الياس Élie va se présenter devant Dieu et Dieu n'est pas contre que tu dialogues avec lui. الياس يروح غير الزات نسيدي ربي يرنا سيدي ربي وري لي راه ميال امسلاي راه يمسلاي ذاك Et quand il se met à discuter avec Dieu, ما كني قلنا غيتمسلاي وك سيدي ربي regardez ce qu'il lui dit. مقلت ذا شو سينا Et voici une voix lui fit entendre ces paroles. Que fais-tu ici, Élie? يفقد يونسوث يناياس ذا شو تخدم ذاكي الياس J'ai déployé mon zèle pour l'Éternel, le Dieu des armées. يناياس نكيني تخدم على الحراره ينو مره يلو سيدي ربي قروا العسكر Car les enfants d'Israël ont abandonné ton alliance, ils ont renversé tes autels. خطر اراونا في اسرائيل خلفن مع ذينك يرنا سنقلبني على طرنيك Ils ont tué les prophètes
نغان الانبياء et cherchent à m'ôter la vie. يرنا تنافينا ينغن Voilà le problème d'Élie maintenant. ذواقين يذوقون الياستورا L'effet des paroles négatives, c'est que maintenant, il reproche aux autres son état. اما كني يغالي تلومو ويظن ظن في الحالينس Et le problème qu'on a quand on a laissé rentrer ces choses-là, وغوري دنت مقار ما يلينا عمذي الامور كيكش من دغورنا c'est qu'on finit par voir tout d'une manière négative. اما كني نتوغال نتوالي سير ثموغلي غا كوين غدي الزين Alors le problème, c'est plus moi, ضغا وغور ما تشي كيني c'est l'autre, لا معناه ذوايض c'est mon frère, ذقما c'est ma sœur, ذولتما c'est l'église, تيمزكيذا c'est le pasteur, ذا قداش نسيدي c'est je ne sais ربي qui encore, c'est mon père, c'est ma mère, فافا فيما mais c'est jamais moi. معناه كيذن كيني Et le Seigneur, j'aime Dieu parce que Dieu, c'est un non-sens que de dire ça, حملا سيدي ربي ولي لقرا ديني غاياكي mais il est tellement logique et plein de sagesse. لا معناه سيدي ربي تشورد الكياسا Regardez ce qu'il va lui répondre. مقلث ذا شو سينا L'Éternel lui dit, إلو سيدي ربي نياس va, reprends ton chemin par le désert jusqu'à Damas. كير فلاك تفافري ذيك سي صحراء غا المثبض غير دمشق Il va donc lui demander d'aller oindre Azaël, يسو ثراسي وكنا ذي روح هذي ذهن عزائل Jéhu ذغني جيو et Élisée. لكذ إليشاع Il lui dit pas, tu as raison, attends, je vais t'aider. وسينا لا تسيض الحق أرجو كان توراك عيونا Ouais, c'est vrai, ils t'ont fait du mal. ذا الصح ذو الرنك Non, non, il lui dit, reprends ton service. إناس كير فلاك وغالا القذيشينك Il le ramène à lui-même. يا رفيد ما كني غير يمانيس Il le ramène à sa personne. يا رفيد غير في مافيس Parce que l'Éternel est en train de lui dire, خاطر سيدي ربي يقراس le problème c'est que je suis pas en train de te parler de toi. ولا كدهضر غير فلاش Je suis en train de te dire ce que moi je veux que tu fasses. لا معنى لا كدهضر غير فايني فغي غنكيني غتخدمض Si donc moi l'Éternel, ما l'Éternel, إلا نكيني غير لو سيدي ربي je te dis de faire ça, سوثر غايدي وكن تخدمض يا كيا alors continue avec la foi du début, je vais te donner la force. يهي خدم سليمان نكينا ذك ملا يدفكا تزمارث Rappelez-vous du passage avec Élie, مش ثد ايني دنغاف avec Moïse, pardon. مش ثد ايني دنناف موسى Au moment où il discute avec Dieu pour son appel, ما كني قلا يتمجادالو كتسيدي ربي غافوسي وليناس il en met des excuses plein pour pas y aller. يتفد تيسبيوين شحال يديوفا Et à la fin, l'Éternel se met en colère. ومن بعد ارتقى سيدي ربي يرفع Pas parce que les excuses n'étaient pas recevables, ماشي خطر سباتني ورمعين ترى mais parce que lui dit Moïse, لا معناه يا موسى je te parle pas de toi, ولا كدهضر غير في مانيش je te parle de ce que moi, l'Éternel de la création, ناك دهضر غير فايني فغي je غنكيني veux que tu fasses. إلو ربي الخليقة ذا شو فغي غتخدمض C'est donc moi qui ai créé ما إلا نكيني غيدي خلقن la terre. القاعة C'est donc moi qui suis plein d'amour. ما إلا نكيني غيتشورن د الحملة C'est donc moi qui ai toute la puissance. ما إلا نكيني قلان دا زمارة Je te dis que tu as la puissance أي دقارق بلي تساد تا زمارث pour aller, alors va. إوا كني غتروح هذه روح Et bien, quelque temps après, il dit la même chose à Élie. ضغا كرا الوقت من بعد ذايني سينا ولا غنفيلياس Si donc tu as battu mon frère, ma soeur ce matin, ماذا قلنا ثوراك تشيني تفشلو ذا جماعة si donc tu n'as plus la force, ماذا قلنا تروحك تزمارث mais tu as le Dieu de vie. تسعيد ربي تزمار ربي تذارث Il veut te bénir. يبغى كيفارش Et si tu vas avec la force que tu as, إي ماذا قلنا تروح تستزمارثني كان يتسعيد alors tu feras de grandes choses. ضغا تسنك مال الامور مقرن Et Jésus va rallumer la flamme en toi. يرنا المسيح دي يشعل فيك ثيمس Et nous pourrons, comme dit la parole de Dieu, ضغا غنسيوض ما كن دينا هو saisir des serpents, عاد نطفي زرمان imposer les mains aux malades et ils seront guéris. انسرسي فاسنا في موضان ذحلون On pourra boire des breuvages mortels, ils nous feront aucun mal. زمرا نسو السم يرنا ولا شي شاغي يخدم On parlera de nouvelles langues. انا هضر ستوثلايين On fera des choses surnaturelles. انا خدم الامور يعدان طبيعه Parce que tu as arrêté de t'excuser et tu as dit oui Seigneur, je fais ta volonté. خاطر تحفصد سباتني تفضي ماني كثنيد ايه سيدي عقلي روحاغا Amen. Amen. Et une dernière chose, الحاجه ثنقاروث et je voudrais vraiment insister là-dessus. فغي غدا ركزا غا نشتاقيا Regardez ce que l'Éternel va dire à Élie. مقلث ذا شرسينو يلو سيدي ربي غيلياس Après qu'il lui a fait comprendre
من بعد ما يزيد يسفهم que son temps de service n'était pas terminé. باللي الوقت اللي قضيتي ناس ولي كفاره Il va lui dire, mais je laisserai en Israël 7000 hommes, إناياس هذا الجغ ذي ثمورثنا في إسرائيل 7000 قرقازون tous ceux qui n'ont point fléchi le genou devant Baal, ويقاذ النيغ مرة ورجين كرفنتك شرير في الزاف بعلا et dont la bouche ne l'a pas baisé. إيميون ويذ ورجين سلمن في اللاسة En fait, l'Éternel lui a dit tout ce qu'il voulait, c'est-à-dire il lui a dit, voilà, je veux que tu fasses ceci, Élie, que tu ailles là. سيدي ربي ناس دوك وين يبغى ناس بغي غتخدم ضيا وبغي غتروحوا دار ويا مكانكيا Mais sache que ton Dieu t'écoute, لما انا حسوا بلي ربينا كيسمحها ساكده même dans les excuses que tu peux donner. خاصك كني تعرض ضد في السباث Et Dieu lui donne la réponse, il lui dit, mais Élie, سيدي ربي فكي تيريري في ناس الياس tu dis que le peuple de Dieu اتقرض بلي غيذوذ سيدي ربي n'est plus là, il a renversé les autels. ولا شي ذاين ذي سنقلب على الطارون Mais pendant que tu faisais mon service, لا معناك تشيني ما كنيت اللي تقد شريه 7000 hommes n'ont pas plié le genou en Israël. مازال 7000 قرقازون والكريفنا لا ثاك شرير في ثمورتنا في اسرائيل Arrête de regarder avec tes yeux humains. احفس اسمو قول على ستمغلين كبو مذان Sache que le peuple de Dieu est là, احسو بلي غاكذوذ سيدي ربي مازال يثدا même si les moments sont difficiles, خاصك كني في سواعين وعراث même si les moments sont durs. خاصك كني صعبن الوقات En Israël, tu as des frères et sœurs. في ثمورث في اسرائيل مازال تسعيض في مثنتي السماثين Écoutez, il n'est jamais bon de travailler tout seul. زرام بلي كوري الهياله اتقدشض وحدك Il n'est jamais bon de travailler tout seul. كوري الهياله غنخدم وحدنا Soit tu deviens un gros orgueilleux, et ça je pèse mes mots là-dessus, يزمل الحاله تغلظ تشوفوض في الزوخ وزنا غي مسلاينيو tu sais tout. تزريض كلش Vous savez, il y a des gens, c'est des spécialistes. زرام بلي لا نوي ذي مسناون كنشتا On vient te voir, هادو رحنا لغوروش dis donc frère, t'as lu la parole de Dieu, c'était pas marqué ça? اكديني تولد كيما قوان سيدي ربي ديك تيفارا ويقيد النيض Ben oui, mais c'était pour que la compréhension soit plus sympathique. باش كاني كان نسفهمك Ah non, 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 mais il faut pas dévier d'une lettre de la parole de Dieu. لا وري لا قرا نبدل ولا فيون الحرف هو سيدي ربي Ne sais-tu pas que l'apôtre Paul dit que la lettre tue, وزري ضرب بلي قداش بولوس يند بلي الحرف ينق mais que l'esprit vivifie? لا معناه الروح يسيدير C'est l'esprit de la parole qui vivifie. ذا الروح الا قوال سيدي ربي Ce ne يسيدير sont pas les règles, c'est l'esprit de vie de la parole. لا معناه ذا الروح نتو ذرث يلا قوال سيدي ربي Là, j'ai fait juste une parenthèse, mais c'est l'esprit de vie de la parole. شي وين كان C'est ce qui en ذا الروح ressort. نتو ذرث يقلا قوال سيدي ربي La parole est vivante, elle te parle à toi, elle me parle à سيدي moi, ربي يدار يهضر ديك شيني يهضر يدين كيني d'une manière particulière pour toi et d'une manière particulière pour moi. يهضر ديك شيني غمشي راس تفهمو غمشي راس تيسينو يهضر يدغني نكيني غاك ناسي زميره Donc je disais, si tu travailles tout seul, tu finiras par être orgueilleux. نيغد باللي ماذا قلت قد شغ وحدك اتوغالض وين يتشورن الزوخ On t'apprend plus rien, ولا شوين زمانك يحفظ الحاجه tu es tout seul dans l'œuvre. ديك شيني كان يقلان وحدك ذي القديش On se prend pour Moïse, تعرفي je ne sais ماني qui. موسى Mais ça a un résultat, mon frère, ma soeur. ايا كي الا وين راه في دي ظفرنا كيما قلت C'est ما que tout d'un coup, tu te rends compte qu'autour de toi, il n'y a plus personne. ادي يوضيون الوقت ندا هذا فضي مانيك وحدك On devient imbuvable. انو غالا ما كاين ولا شوين زمانا غي السفلع Soyons simples, frère. الا غاني ليا ذوي ذيون Dans نزن l'amour les uns avec les autres. ذي الحمله واغي واغ Le seul qui a le droit de recevoir des louanges, c'est notre Dieu. وين كان Amen. يقول خلالا لحمه ذي اللو سيدي ربي Et la deuxième chose que ça peut créer, c'est que si tu travailles tout seul, tu vas crouler sous le poids, tu vas crouler sous le poids du travail pour Dieu. الحاجه في سنه فيك زمرن عاد ضرو اك الصغلي فزايث نوانا نقديش يتخدم هذا La fatigue va avoir raison de toi. ميرني غادي يغلي فلاش عقو La dépression, alors pour le coup, va pas être très loin. ثوف غا العقل داغني وكتزقلارا Rappelez-vous cet épisode avec Moïse. مش تيثد كان شو قدران وكذ موسى Moïse avait un beau-père. موسى الا يسعى فاسي لها Vous savez comment il s'appelle? زرامي سميس ان بوبير En اذكوالي français, Jéthro. Hein, voilà. سميس جيترو Son beau-père viendra lui dire à un moment donné, tellement il est fatigué, اذكوالي سسيني ون الوقت خاطر ولا في عيا parce qu'il doit porter
il est à la tête d'un peuple de plus d'1 million de personnes, خاطر نتا نهاري وكذوذي يعدانا مليون sans compter les femmes et les enfants, بلا ما نحسبت الى وين وكذ وراش plus le bétail, وكذا تقضعي في نسن plus le tabernacle de Dieu qu'il fallait, وكذا الجمع اللي نسيدي ربي plus. زياده عطاسي قلان À un moment donné, il porte tout. يبدا ديون الوقت ندا يرفد كلش Et puis Jétro va venir le voir et va lui dire, ادي روحو قاليس جيترو سينيا écoute, هنا يسمح سيد arrête, احبس déclare des chefs de 10, سفدد في ربويا عن 10 des chefs de 100, يقراغي 100 des chefs de 1000, يقراغي 1000 des chefs de 10 000. يقراغي 10000 Et tous ces gens vont t'aider à porter. إمذا نجي مرة غادي رفدني ذاك Mon frère, ma soeur, on a besoin de toi dans l'église. أجمع قلت ما نحواجيك دي مزقيدا On a besoin de vous. نحواجيكون دي مزقيدا Vous êtes tous des serviteurs en puissance. Amen. ذي قداش مرة Alléluia. Que Dieu soit béni هذه تبارك يلو سيدي ربي pour tous ceux qui mettent, que Dieu a mis à tes côtés pour travailler. إيوا قاذني مرة غادي يسفد سيدي ربي ثماكي وكنا هذا خدمني ذاك Moi, j'ai une église et il y a 150 personnes. كاينين في مزقيدا 950 قمذانا Mais rien que ça commence déjà un petit peu à prendre du temps. هيا كي شيطو حقي كان يرنا يتطف الوقت Et là, je suis parti quelques jours. ثوراق لي روح هاد خرا بوسان Je ne peux pas faire les visites puisque je suis ici. ورزمير غالا غادي رزوغا في واشوليني ما عقلي ذاكيا Vous savez, je vous avais dit que j'avais prié pour une femme ني غاوند باللي نزول غا فيه وتمطوث avant de partir avec l'histoire du dos là. ني غاوند وقبل هاد روحا فينا كنيسة نقول كعروريس J'ai reçu un SMS ce matin du responsable de groupe de maison. يبضي يديون الميساج الصبح يجي غارو قارون تربو يعني خمان Et j'ai dit à ce frère, je lui ai dit, écoute, pendant que je pars, va la visiter, t'es proche de chez elle, va prier pour elle. ني غاسي مثلا غاكي ما كان لي غذي ذي الجزائر روح كتيني على غورس الزالو كيداس Alors il y a un gros travail à faire avec cette femme. خاطر القديش مقار وكتمطو ثاكيا Elle est toute neuve, hein, elle connaît pas de l'évangile. انت تجديت مازالو السينه لا الانجيل Alors elle est pleine d'idoles dans sa maison. تشور المصنوعات الصنامات خميس Quand j'étais la visiter, là il y avait un Bouddha. ما كان يروح على الغرس الا في الحيض بودا Là il y avait un tableau de Jésus. باقي الا يون تصويران المسيح Là il y avait je ne sais plus encore quelle autre idole, des éléphants ou je sais pas quoi, des singes et des trucs avec plein de bras. les éléphants يفكان Et je me dis, Seigneur, qu'est-ce qu'il faut faire? Je lui parle de ça? ني غاس سيدي ربي هذا شو يزمر غتخدمها Non, je ne veux pas parler de ça. وتهضر غير Je vais lui dire que Jésus est amour. Je vais lui dire que Dieu veut agir dans sa vie. معناها سينير كان باللي يسوع المسيح يبغى غادي يقدش في دارتيس Je prie, elle a lâché sa canne, comme je vous le disais la dernière fois. زولا تقرع كوازيس Et ce matin, le responsable de groupe de maison me dit, تصبحي ثاقي قروني انت ربويا عك خامني نايد elle est en train d'avoir la victoire sur la cigarette. لا J'ai pris- في السغلفة تان تبدا السغلفة في دخان Il a prié pour elle, يزول فلاس elle ne fume quasiment plus. ثوغا القريب وتكيف على مضيغة Jésus travaille comme il veut, avec qui il veut. يسوع المسيح Et merci يسوع pour les المسيح gens. يقدش كن يبغى عنده يبغى Merci pour les frères et sœurs qui aident. ثنميرتي وثمثنتي سمثيني تعاونن Nous avons besoin de vous. نحواجي ثنا Mais pas seulement nous. ماشي كان نكوني Jésus a besoin de toi. لما انا ذعني المسيح يحواجيك Christ a besoin de toi. المسيح يحواجيك Si tu sais pas quoi faire, ماذا قلنا والزريضه هذا شاد خدماض viens voir Salah, je suis sûr qu'il a quelque chose à te donner. خاطر زريغ بلي كيسعى الحاجه راك Viens voir تيديرك Tarek. Il y a des besoins dans l'église. عطاس المحويجات قلان دي في مسكيده Soyez des combattants pour Jésus-Christ. الا قتيلي مذويذي تناغنغ في المسيح Soyez dans le service qu'il veut pour vous. خشمت ذي القديش يبغى تخدمم Que Dieu bénisse votre vie. هذه بارك ربي ثدار ثنوان On raconte cette histoire et je voudrais finir avec ça. حكون تقسيطا كي فغير غاد كفور سوايا كي C'est, imaginez-vous le diable qui fait une grande convention. خيل ثدا كاع الشيطان يخدم بيوثن تمليليث Alors, je vais dire un truc qui est complètement imaginaire. Hein. ديني الحاج زمير مرا تتخيلم يخدم يون العقد نعل معاه ذا القوانن Il réunit tous ses démons.
يسنجمع دار كل مرة شواطني ناس Et il dit, je veux me mettre en retraite. ينسن كيني ذاين ذروح غاستعفو لا غوتريت Et voilà, je mets tous mes outils là, et je les vends aux enchères. اثني ذوك التاويله في سعير اين كو ساعد الماتيريال اثن الزنزه Alors tu as le premier démon qui dit, tiens, دغا الشيطان مزوالو غادي ينطق هذه دم Moi, je veux ça, là, اللي les- كيبغي غاياكيا les passions charnelles, la drogue, le sexe. ما Là, كاين tac. يبغي اكو الحوايج كي يشدنا الجتا سميت الشراب Et petit à petit, لا دروغ tous les outils, ça part, ça part. ومن بعد بدا السلعه اللي نسوك تنوزو تروحوا Et à la fin, ارثقرا il reste un outil. يقيمد يوث الحاجه تنقاروث Et tu as le dernier démon qui est là, qui dit, mais qu'est-ce que c'est ça? الشيطان ننقارو ينزل شو ثوينا Et le diable, il lui dit, ça, c'est ma meilleure arme. الشيطان ينايس ذوقي اذا السلاحين ويركل يحملها Ah bon, c'est quoi? ينيس ذا شوث Le découragement. ذا قضاء اللاياس فشل Le découragement. Il dit, ذا avec قضاء ça, اللاياس فشل avec cette arme-là, ينايس سلسله حقيقه c'est la seule que je me sers pour faire tomber les enfants de Dieu. ذوقي غير السلاح يستخدم غير وكنا تسغليغ الراون سيدي ربي Mais je te dis, mon frère, ma sœur, معنا غديني غا كيما غولت ما que cet outil, السلاح حقيقه à la croix, il a été anéanti. يتسغل qu'aujourd'hui- الصليب Aujourd'hui, il te relève. الساقيك Il te ساكت donne la vie. يفكاياك تذارثه Ne tarde pas, viens à lui. وتعطي لها روح الغرس Il t'aime, soyez bénis, Église d'Algérie, je vous aime. يحمليك يفورك يكون سلات مسجد الجزائر في الليل في الموت الحين اسمي ثلاثة